Oke, assalamualaikum Ibu. Nah, ini Waalaikumsalam. saya sedang bicara sama Ibu siapa nih? Boleh memperkenalkan diri terlebih dahulu, Bu? Ibu Eli. Ibu Eli. Ya, Ibu Eli ini tinggal di sini udah berapa lama sih, Bu? udah lama ya. Saya kan sekarang umur udah 56. 56 tahun. Iya, Berarti tinggal di sini udah berapa lama? ya dari lahir aja di sini. Dari lahir. Berarti Iya, ini rumah tinggalan dari orang tua. orang tua ya, Bu ya. Nah, Ibu Eli, kan di belakang rumah Ibu Eli itu merupakan area spot pemakaman ya, Bu ya. Iya, Terus juga jauh kemana-mana, jauh dari pemukiman warga, di depannya area perkebunan jagung dan juga iya, yang lainnya. Nah, saya akan menanyakan perihal mistis atau kejadian aneh yang istilahnya di luar nalar manusia, keganjilan-keganjilan yang pernah Ibu Eli alami. Itu Ibu Eli pernah mengalami kejadian apa saja sih, Bu? ya kejadiannya ya. Kadang-kadang ada makhluk yang tinggi gede gitu, hitam. Makhluk tinggi gede Iya, hitam iya, semacam genderuwo atau apa, Bu? iya semacam itu. Di mana? Di depan rumah atau di belakang rumah, Bu? Di belakang. Di belakang Iya, rumah. Berarti yang bersumber dari pemakaman tersebut iya ya, Bu yang ya? ada itu di belakang kan ada, ya ada Heeh. pemakaman. Itu tuh pemakaman umum atau pemakaman keluarga sih, Bu? Keluarga masing-masing gitu di tanahnya Oh, masing-masing. di tanahnya Iya. masing-masing. Oke. Nah, selain yang tinggi besar, hitam, berarti kan itu sosoknya genderuwo ya, Bu ya? Iya, Selain genderuwo ada apa aja yang pernah Ibu Eli lihat? Mungkin iya, kayak anak-anak kecil gitu. anak kecil Iya, apa? anak-anak yang kecil itu kayak di belakang tuh. Kecil maksudnya kecil kayak Anak gimana? kecil ya seperti ya hitam gitu kayak pokoknya masih anak-anak banget gitu. Kalau misalkan di kira-kira nih, kalau anak-anak yang hidup tuh anak-anak umur berapa tahun kira-kira, Bu? Sekitar umur 3 tahunan nih. 3 tahun. Iya, Anak kecil hitam kisaran iya, umur 3 tahun. iya, Itu badannya hitam semua atau cuman wajahnya doang yang hitam, Bu? Atau iya. pakai baju hitam? Kayaknya nggak telanjang gitu. Oh, Nggak telanjang, telanjang. iya. Berarti itu yang biasa disebut anak darah mungkin ya, Bu ya? Iya, kayaknya begitu. Anak darah. Biasanya kan kalau anak darah itu ya seperti itu teman-teman. Kalau misalkan ada anak kecil, kalau di perkampungan nih, ada anak kecil yang meninggal dunia sebelum disunat ya. Iya, Biasanya itu apalagi kalau meninggalnya pas malam Jumat, atau malam Jumat Kliwon itu sama masyarakat sama keluarganya itu sampai 40 hari kalau nggak salah atau sampai 7 hari suka makamnya itu ditungguin ya, Bu ya, iya, karena suka ada yang mencuri kain kafannya, iya. bisa dijadikan jimat untuk mencuri apalah gitu, bisa tembus ke tembok katanya, tapi itu mitosnya, nggak tahu kebenarannya seperti apa. Mungkin yang tahu silahkan kalian komentar di bawah. Barangkali dari apa cerita saya tadi ada yang salah gitu. Nah, selain anak kecil hitam, ada sosok apa lagi mungkin, Bu Eli? Ya sosoknya ada kuda, katanya ada yang suka naik motor gitu, tapi yang punya motornya itu nggak tahu, Yang ngeliat. nggak ngelihat. Itu tahu Berarti dari yang ngebilangin dari belakang gitu. yang di arah area perkampungan mungkin ya, Iya, Bu ya, iya, karena akses motor ke iya, rumah ibu itu cuma jalannya jalan setapak ya, Bu ya. iya, Jalan itu juga masih tanah jalannya, kayaknya iya. mau dibangun nih sama pemerintah. Nah, kalau misalkan suara-suara, Bu, misalkan ibu nih lagi di sini di rumah mendengar suara-suara aneh atau apa, pernah nggak, Bu, misalkan ada suara tangisan lah atau apalah gitu? Kalau itu mah belum pernah dengar deh, Belum pernah. belum pernah. Kalau yang lainnya misalkan ada apalah, yang ketuk pintu atau gimana? Kalau dulu kalau misalkan pulang ngaji ya, Mm-mm, kan kan suka takut, mm-mm. suka teriak-teriak gitu kalau lagi masih kecil mah ibu. Oh, masih kecil Suka ya, mah. masih kecilnya suka teriak-teriak, bilang Mm-mm. mat, kembali pantat tiduluin gitu. Oh, gitu. Berarti waktu kecil. Iya waktu Nah, kalau kecil mah. waktu dari kecil Ibu pernah nggak mengalami apa, melihat apa sosok misalkan kuntilanak, pocong atau apa gitu? Kalau pocong mah enggak Hmm, pernah melihat gitu. nggak pernah melihat. Iya. Jadi yang Kalau cerita-cerita itu ya, kalau cerita-cerita ya, kalau kuntilanak mah mungkin ya, tapi kalau lihat langsung sih enggak gitu. mm, kalau cerita-cerita dari mana, Iya, dari masyarakat cerita-cerita dari masyarakat, dari orang-orang gitu. Tapi gimana? belum pernah nemuin mah, belum pernah gitu semacam kuntilanak mah. Itu masyarakat bilangnya gimana, Bu? Ya katanya di sekitar Rumah ini, Ibu. sekitar rumah ya, Mm, sekitar rumah katanya ada yang suka ya kayak kayak ayam kan, kalau itu ya kayak ayam katanya, mm, bunyinya tuh kayak ayam tengah malam itu. mm. Suka ya katanya itu namanya
bebek ya, kayak entot mungkin. Kayak iya. Kayak anak ayam ciak-ciak gitu. Oh, ciak-ciak. Iya. Tapi Bu Eli pernah mendengar nggak ciak-ciakan kayak gitu Itu cuma dari orang. dari orang? Iya. Jadi hanya mendengar mitos dari masyarakat. Iya. Mungkin katanya, oh kamu mau berani tinggal di sana dekat dengan kuburan, Iya. jauh kemana-mana, mungkin ya Bu ya. Iya. Kan di sana tuh ada ini, ada itu gitu ya Bu ya. Nah kalau ini Bu, kalau misalkan nih, mohon maaf nih Bu ya, kalau misalkan ada yang baru meninggal dunia, terus dikebumikan atau dimakamkan di belakang rumahnya Ibu Eli ya, sorry, di belakang rumah, bukan di belakang rumah Ibu Eli, karena berjarak rumah Ibu Eli dengan makam itu berjaraknya hanya kehalang 1 petak bidang tanah ya teman-teman. Iya. Nah kalau misalkan ada yang meninggal baru Bu, itu suasananya gimana? Beda atau tidak gitu Bu? Beda sih, beda suasananya, agak sepi banget gitu kalau memang kalau habis ada orang meninggal. Sepi, Iya, mengerikan sepi. atau sepi? Iya. Cuma sepi gitu. Ya karena wajar ya. Iya. Karena apa istilahnya, jangankan Ibu Eli yang rumahnya belakang itu merupakan area pemakaman, saya aja yang tinggal di perkampungan itu suka mengerikan sekali teman-teman kalau misalkan ada yang baru meninggal dunia ya Bu ya. Iya. Terus Ibu, kalau cerita yang lain, misalkan cerita dari masyarakat di sekitaran rumah Ibu itu, ada masyarakat yang pernah lihat apa aja sih Bu? Di sekitaran ya enggak ada kayaknya. Nggak ada. Iya. Nggak ada misalkan ada ini ada itu gitu, kayak seperti tadi kayaknya ada sosok kuntilanak atau gimana gitu. Cuman kalau di belakang memang agak takut kalau lewat gitu, takut agak merinding gitu Merinding. kalau di belakang rumah. Merinding gimana? Ya merinding kayak bulu kuduk berdiri gitu. Kalau malam-malam gimana tuh Bu? Kalau malam? Kalau malam iya. Kalau misalkan Ibu pernah gak malam-malam nih keluar rumah ke area perkampungan, pernah gak Bu? Ya suka keluar rumah tuh kalau nutupin pintu ayam ya. Suka nengok ke belakang tuh suka merinding gitu, takut. Apalagi kalau ada makam baru mungkin Iya. ya. Jadi itu mah mungkin hal manusiawi ya Bu ya. Iya. Karena setiap manusia itu punya rasa takut. Jangankan Ibu, saya aja jujur tinggal di perkampungan kayak gitu. Mau tengah malam mau ke kamar mandi aja sangat mengerikan. Iya. Nah kalau ke kamar mandi sendiri Bu, kamar mandi Ibu Eli di mana Bu? Di luar, saya nggak punya kamar mandi di rumah. Oh, di dalam, nggak ada di dalam, berarti di Nggak luar. ada di dalam, ya. Itu kalau misalkan ke kamar mandi keluar gimana Bu? Tengah malam misalkan pengen buang air kecil atau buang air besar gimana Bu? Ya takut juga dipaksain. Takut juga dipaksain daripada kencing di kamar ya Bu ya, atau buang air besar di kamar gitu. Apalagi di air katanya suka, ya ada yang bilang kan katanya suka ngedenger yang ini, ada yang mandi katanya tapi nggak ada orangnya katanya di airnya itu. Jadi di kamar mandinya itu suka ada yang mendengar kayak yang mandi tapi orangnya Iya, nggak ada. tapi orangnya nggak ada. Seperti orang lagi mandi gitu, tapi Iya. pas dilihat nggak ada Nggak siapa-siapa ada Bu. siapa-siapa. Wah ngeri banget ya. Tapi Ibu itu kalau misalkan mohon maaf nih Bu, pas lagi buang air kecil, tiba-tiba ada yang kayak gitu, pernah nggak? Nggak Melihat pernah sih kalau gitu. sekelebat atau gimana, pernah nggak Bu? Ya nggak pernah kalau gitu, maka itu kata yang deket rumahnya, yang deket air banget gitu. Gitu bilangnya. Iya. Jadi suka ada ini karena ya teman-teman, kalau di kampung, di perkampungan ini biasanya kamar mandi itu apa ya, di istilahnya jobong kalau di kita mah, jadi kamar WC umumnya itu bisa dipakai sama masyarakat banyak ya Bu. Berarti dari rumah Ibu ke kamar mandi itu cukup lumayan jauh ya Bu ya. Iya, lumayan. Kalau cerita lain ada lagi nggak Bu atau sudah? Udah gitu aja. Udah gitu. Iya. Oke, Ibu Eli terima kasih ya Bu ya atas waktunya. Semoga Ibu Eli selalu diberkahkan hidupnya ya Bu ya. Kalau misalkan di sini sambil menggarap ladang pertanian, menggarap sawah, semoga pas lagi panennya melimpah ruah ya Bu ya. Nah ini Bu ada sedikit ini rezeki dari saya Bu. Semoga ada manfaatnya buat Ibu ya Bu ya. Ini mah cuma buat beli ini doang nih Bu. Mau diterima ya Bu ya. Cuma mau buat beli apa, garam.